Bare nanje ndakuzaniye urukundo, we nshaka ko umbera umusheri w'ukuri, kubera ujya muhungu siwe, ujya muhungu ni maraya gose, araduma abonye n'umukobwa arinaga mu kinogo nkawe. Urazi yakubonye uri kuragenda, ujya ni mubi, ni umusuma, wanashima mu isoko aragenda akadokora amahera agakurayo. Ujya siwe, ariko kimwe gusa je nane ndagukunda, nshaka yuko ujya muhungu muheba jice dukundana. Ariko ubwo Nzokwereka ibintu biri imbere nzoba ndagufitiye. Ujya muhungu siwe, ujya n'umusuma, aragenda agasoroma imyumbati ahantu bayiteye, ibitoka ayibonye ni ipanga bayifise ubwo nyene. Utabeshe. Umva rero, we niwabona ushobora ko wonkunda uze dukundane, nandi wo ujya muhungu azokwiba, niyo yagutwaye muhira azokwiba, baca bajana mu gasho mwese. Oya, ubwo nuriko urabesha. Kweri je ndagukunda, raba wabwo iwe rero, urabona nyene nambaye, ucuraba kaya gahungu mukundana ingene kahora kaza muhira kambaye, je ariko niyo naza nzoza nambaye ivyuma, amafurusheti. Wambo mo sa. Kumbe wavuze ndamuhebe kugira ico umukunda. Oya. Yambwiye ngo urimara nivyo kweri n'uyu. Bashira ryari kambwira ngo uri maraya, ngo ukunda Oya, abana je navyo. abandi, Kumbe rero yari yashatse guteranya kugira uco mukunda wewe. Ndeku. Bwa wundi yari umubeshi. We ntuzi ko uri umugenzi. Ndi umugenzi mubi ki waranteranije? Ndekuraje ama nirenganire. Wirenganire vyahe? Ubanza ugume ngaha tukubaze neza. None kumfata nabi. Radiyo ariko. Ndekura. Yesu ngo uri umusuma. Oya, nuku urugendo none we umva. We waranteranije. Si jewe, si jewe, ninde none? Kubiteshe ariko kirambiye gikubita ahubwo kigira. Have, wewe uri umugenzi muga muce munkuranira. Nanjye kubitaho. N'umusheri wawe sigara wari ubuguru bwawe ubuguru. Shera ahubwo ngo twigire sha. Yo chéri, none byagenze gute? Yari karampenda sha. Yakubwiye ngo je ndi maraya? Uri Jewe umusuma, ngo uri maraya. Umunyamahera nka jewe ndi maraya? Niko yari Rabe no karambwira. koti yonyene zino ziva mu Bubirigi. Niko yari karambwira kweli. Yo sha. Ahubwo ngo twigire sha shera. Reka we gusa.